Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos a este video en las curiosidades de mamá. El día de hoy voy a hacer ponche, porque hoy es 31 de diciembre, entonces nosotros convivimos en familia. Pero el día de hoy yo quiero prepararle ponche para convivir con mis papás y mi familia. Aquí ya tengo lo que es mi fruta. Entonces antes de picar mi fruta, aquí tengo una vaporera. Esta vaporera pues ya la puse para que empiece a calentar el agua. Ya le voy a poner piloncillo y le voy a poner canela. Entonces esto lo pongo antes para que la canela y lo que es el piloncillo se vaya deshaciendo y la canela ya le vaya dando sabor a lo que es el ponche. Entonces aquí lo voy a tapar. En lo que esto empieza a hervir, yo ya voy picando lo que es mi fruta. Entonces aquí igual ya me adelanté picando lo que es la caña de azúcar. Pues pues el día de hoy pues igual bueno, anteriormente pues nosotros convivimos en la casa de mi mamá, pero pues yo también quiero hacer esta comida para ellos, para convivir aquí, pues ya que es la primera Navidad que estamos pasando aquí en mi ranchito. Entonces para que también ellos vengan y convivan con nosotros acá. La idea es pasarla bien el día de hoy, ya que hoy es un día muy especial para todos, convivir en familia. Por eso también quise hacer esto. Y aparte pues igual ahorita igual les voy a mostrar lo que les voy a preparar para tener para hacer lo que es la cena de fin de año, ya que es el último año que vamos pues de 2021. Entonces para agradecer este 2021, pues qué mejor haciéndolo en familia y recibiendo el nuevo año unidos y conviviendo. Entonces aquí igual ahorita me estoy apoyando de la estufa para que avance. Entonces aquí voy a poner lo que es el tejocote, que también se le echa al ponche. Entonces aquí lo voy a poner en agua para que se vaya ablandando lo que es el tejocote y limpiarle, quitarle esta cascarita, porque así así crudo pues no se logra pelar bien. Entonces aprovechando pues ya lo voy a poner ahí de una vez. Igual ya tengo lo que es la vaporera. Aquí tengo la vaporera. Ahorita lo que voy a hacer es picar lo que es mi fruta. Entonces aquí ahorita estoy picando lo que es la guayaba. Lo estoy haciendo en dos mitades para que no se deshaga, porque como es muy blandita la guayaba, entonces si lo pico muy finito o más chico, pues se va a deshacer. Entonces aquí nada más lo voy a picar en 4 partes. Bueno, aquí en 2 y ya en 4, así, para que no se deshaga al momento de echarlo a la olla, porque esto se cose muy rápido. Pues igual existen muchas maneras también de hacer ponche, y ahorita pues yo les voy a mostrar cómo lo preparo yo. El ponche pues ya lo he hecho. A mí sí me gusta en esta temporada, pues el ponche con este frío es nos calienta lo que es el cuerpo, y aparte porque pues tiene un sabor muy rico. Entonces ahorita aquí tengo la manzana. Igual la manzana pues lo voy a partir así para que no se deshaga, porque pues igual también es muy blando, y al momento también de recalentarlo se va deshaciendo. Entonces para que no se deshaga y se siga manteniendo así bien la fruta, pues partirlo de esta manera. Y al ponche porque también a mis papás les gusta muchísimo, mi mamá lo prepara también, y por eso pues hoy yo lo quiero hacer. De hecho también el día de hoy yo lo voy a hacer un poquito más temprano,
porque pues como mi mamá también va a hacer su cena, entonces yo lo voy a hacer un poco más temprano y y ya pues vamos a recibir el año nuevo en la casa de mi mamá. Por eso el propósito aquí es, yo voy a hacer mi cena y vamos a cenar temprano y ya ya después de ahí ya nos vamos a pasar para la casa de mi mamá. Por eso yo también me estoy adelantando de una vez. Creo que también mi mamá ya está preparando sus cosas. La verdad no sé qué vaya a preparar mi mamá, pero me imagino que también va a ser su ponche. Entonces, aprovechando, pues yo lo voy a preparar también. Y ya de ahí, pues ya nos vamos a ir con mi mamá. Y ahí nos quedamos hasta el día siguiente. Como ya ahí recibimos lo que es el año nuevo. Ya y ahí nos quedamos. Esa es siempre hacemos eso, pero yo apenas llegué a vivir aquí, pues igual quiero hacer mi pequeña comida aquí en mi casa. Entonces esto ya empezó a hervir. Le voy a apagar de una vez para que el mismo calor del agua ya se vaya ablandando. Entonces ahorita que se enfríe un poco, ya lo voy a pelar. Entonces esto es muy fácil. Así lo pongo para que se empiece a pelar más rápido, porque si lo hago así, así nada más sin ponerlo a cocer un ratito, luego empieza a doler mucho las uñas. Lo voy a dejar un ratito ahí, en lo que voy a seguir picando mi fruta. Entonces aquí lo que ya le voy a poner a lo que es el agua del ponche es la caña. La caña de hecho pues no se cose. Entonces aquí ya lo partí en pedacitos. Entonces ya se lo voy a agregar para que ya también le vaya dando sabor al agua. Y así voy agregando poco a poco lo que es la fruta. Entonces lo vuelvo a tapar. Ya me espero otro ratito y así voy agregándole cada ingrediente. Ahora le voy a agregar lo que es la jamaica, para que también esto ya le vaya dando color a lo que es el agua. Ya, lo vuelvo a tapar. Entonces ahora voy a pelar lo que es el tejocote. Entonces así ya precocido, pues ya se limpia más rápido. Así tampoco no me duelen las uñas, porque así como crudo, pues no. Cuesta más, entonces así nada más precocido. Tampoco dejarlo mucho tiempo porque se puede cocer de más. Y pues no. Entonces así ya se pela muy rápido, de esta manera. Y aquí también lo dejé a enfriar, porque caliente pues igual me quemo las manos y así. Y así voy preparando mis cosas. Ahorita pues estoy empezando desde temprano para pues para ir avanzando y no me agarre la tarde. Pues esta comida pues lo estoy haciendo con mucho cariño para mis papás, porque pues aún están conmigo, mi familia está conmigo, igual el apoyo que también ellos me dan. Entonces por eso yo también quise organizar esto por ellos, para nosotros, más que nada para convivir. El agua ya empezó a hervir, igual ya tiene el color de la jamaica. Igual también agarró el color de lo que es el piloncillo. Se ve entre cafecito y rojo. Entonces ahorita igual me voy a esperar un poquito más para que se deshaga todo el piloncillo, para que no se deshaga lo que es mi fruta. Igual aquí le agregué lo que es el tamarindo. Igual ya le fui agregando lo que es el tejocote. Entonces aquí le voy a poner 2 naranjas. Y ya le voy a poner ya todo el tejocote. Entonces aquí yo le estoy poniendo lo que es naranja, el tamarindo, porque me gusta el sabor que le da
que es entre agridulce. Entonces eso también le da un sabor muy rico a lo que es el ponche. Entonces igual hay personas que no le echan, pero yo se lo pongo para que también tenga un sabor rico. Ya lo voy a probar. Está bien de dulce. Y la verdad está quedando muy rico. Entonces ahorita ya con lo que la última fruta que le voy a echar, que es la manzana y la guayaba, ya le va a dar un sabor más un poquito ya más diferente. Ya lo voy a poner para que empiece a hervir. Me voy a esperar de 2 a 3 minutos para agregarle lo demás. Ahora sí le voy a agregar lo que es la manzana. Esto ya va todo junto. La manzana y la guayaba, porque pues estos son los que son más rápidos en cocerse. Ya se los voy a agregar. Entonces así está quedando mi rico ponche. O sea, hasta el color ya cambió, igual el sabor ya cambió. Entonces, ahorita ya nada más lo voy a tapar. Y en cuestión de unos minutos pues ya va a estar listo. Ya esto lo estoy adelantando para que ahorita, bueno, al rato en la tarde ya nada más lo vuelva a calentar. Ya para prepararlo, para ya servirlo. Bueno, aquí yo les voy a presentar lo que yo voy a preparar el día de hoy para cenar con mi familia. Entonces yo voy a preparar unas ricas tlayudas. Entonces para las personas que no conocen las tlayudas, pues igual aquí yo les voy a ir mostrándoles cómo se preparan las tlayudas, que son muy tradicionales en Oaxaca, en el estado de Oaxaca. Entonces aquí les voy a presentar lo que son los ingredientes para preparar las tlayudas. Entonces aquí yo tengo mi frijol, de hecho ya estoy avanzando con el frijol. Lo estoy moliendo aquí con un vaso en la cacerolita. Entonces lleva frijol, lleva queso de Oaxaca, que es muy conocido como quesillo, igual chorizo, lleva col. Esto es asiento, esto es no es manteca, que también viene del cerdo, pero esto es asiento, es lo que se le pone a la tortilla, que son las tlayudas. Aquí también tengo bisteces, o también lo conocen como tasajo. Aquí tengo rábano, y estas son las famosas tlayudas. Aquí les voy a mostrar una tortilla. Estas igual son hechas en Oaxaca. Entonces, esto es lo que voy a preparar el día de hoy. Aunque también las tlayudas se preparan de diferentes maneras. Bueno, aquí también tengo aguacate. También se le pone aguacate. También se le pone jitomate y se le pone cebolla. Bueno, ahorita yo no tengo el jitomate, pero se le pone. Igual le voy a poner. También se le pone nopales, pero ahorita como ya no es tiempo de nopales, entonces yo nada más le voy a poner lo que tengo aquí, y también voy a preparar una salsa para acompañarlo. Esto es muy rico. Las tlayudas son muy famosas en Oaxaca. Para las personas que aún no lo conocen, un día quieren, tengan la oportunidad de visitar el estado de Oaxaca y les recomiendo que prueben lo que son las tlayudas, muy muy ricas. Entonces aquí yo voy a preparar tlayudas para cenar con mi familia. Entonces ahorita yo estoy avanzando con lo que es el frijol. Voy a poner una cacerola para que se caliente de una vez. Voy a freír lo que es mi frijol. Igual aquí aprovechando, pues les muestro que ya así quedó mi ponche. Lo pongo cerca de aquí para que no se enfríe tan rápido. Entonces quedó muy rico. De hecho ya quiero que llegue la noche para que ya podamos comer y aprovechar ese rico ponche. Entonces esta cacerola la voy a dejar aquí para que empiece a calentarse. A esto le voy a poner un poquito de aceite, no mucho. Nada más es para freír lo que es el frijol. Le voy a poner cebolla.
Entonces, en lo que yo sigo preparando lo que es mi frijol, entonces esto lo estoy preparando así. Lo estoy machacando aquí con un vaso. Esto de hecho va así molidito en la tortilla, y ahorita yo les voy a mostrar paso a paso cómo lo voy a preparar. Entonces la cebolla ya está listo. Ya voy a vaciar lo que es el frijol. A esto le voy a poner unas hojitas de aguacate para que le dé más sabor al frijol, que con las hojas de aguacate pues el frijol queda muy rico. Aparte pues yo también le puse epazote, pero ahorita ya ahorita que lo estoy friendo le puse hojitas de aguacate. Y ahí sigo, voy a seguir moliendo lo que es mi frijol. Aquí tengo mi ollita, que esto lo puse desde ayer para molerlo hoy. De hecho, desde ayer estoy avanzando con esto para que no para que me dé tiempo. Entonces así voy a estar preparando. Ahorita voy a preparar primero esto y ahorita yo ya les voy a mostrar para que me sigan viendo en este video y hasta el final del video cómo nosotros convivimos. Aquí la idea es de que voy a hacer una fogata fuera aquí de mi casa, para que vean cómo se ve de noche aquí, y comiendo aquí afuera. Como se siente mucho frío, entonces vamos a aprovechar haciendo una fogata para que me vean al final de mi video. Aquí ya estoy cortando lo que es la carne, lo estoy cortando en pedacitos para ahorita freírlo. Igual aquí ya le corté cebolla. Igual ya puse a calentar lo que es mi cacerolita para freír la carne. Voy a freír de una vez lo que ya corté. Esto no se le pone sal porque pues la carne ya le pusieron sal. Entonces no le voy a poner, entonces nada más lo voy a estar moviendo para que no se me queme. Y así sigo cortando lo demás. Ya terminando de freír la carne, ya empiezo igual con el chorizo. Entonces ahorita lo que estoy haciendo es avanzarle para que al momento de comer pues ya tenga yo todo listo. Aquí igual ya tengo el frijol, ya se frió. Le voy a agregar la cebolla. De hecho ya huele muy rico. Esta carne es muy, muy rica. Entonces la carne ya está. Lo voy a retirar. Así debe de quedar. De hecho suelta un juguito. Ya cuando se consume el juguito pues ya está bien. Ahora lo voy a echar aquí en otra cacerola para seguir friendo lo demás.
Huele muy rico, como le eché cebollita. También el olor a cebolla le da otro saborcito. Así quedó la carne, la que ya se coció. Entonces así quedó toda la carne, ya la freí toda. Ahí ahorita nada más ya me queda lo que voy a hacer es freír lo que es el chorizo. Ese igual se fríe antes. Le piqué cebollita para freírlo igual con cebolla. Igual en esta misma cacerola, porque quedó el aceite de la carne. Ya. Y hasta que se empiece a transparentar la cebolla, ya le echo lo que es el chorizo. Aquí el chorizo igual ya le quité lo que es la piel que tiene. Entonces ahorita ya lo voy a echar aquí. Entonces ahora sí le voy a agregar el chorizo. Y aquí lo voy a dejar para que se suelte. Lo voy a revolver para que se revuelva con la cebolla. Y así. Y ahorita ya se va a dorar bien. Voy a retirarlo. Entonces igual el chorizo ya quedó. Así debe de quedar. Ahora sí lo voy a retirar. Entonces ahorita ya pues ya tengo todo listo. Yo la más ahorita ya voy a picar lo que es la col, hacer la salsa y ya preparar lo demás, lo demás lo que voy a utilizar, pero ahorita ya quedó el chorizo, la carne, el frijol y el ponche. No, es que hija, yo no sé hacer tlayudas, ¿eh? ¿No? No sé. Bueno, aquí yo le estoy poniendo el asiento. El asiento igual es muy diferente a lo que es la manteca. De hecho, en las tlayudas pues también se le pone lo que es el asiento. Bueno, para las personas que no pueden comer asiento, ya le pueden poner aceite, pero pues sabe más rico con lo que es el asiento. Bueno, el asiento es lo que les sobra cuando empiezan a hacer lo que es en los casos los chicharrones que es de puerco. Entonces se hace con lo que es la manteca. Entonces el asiento es lo que les sobra, es lo que se asienta de la manteca. Entonces por eso se conoce como asiento, por eso el color más cafecito es lo que queda de la manteca hasta abajo, Entonces por eso, si te das cuenta, viene como que entre piedritas, que son los cachitos de chicharrón, ahí ves que se le queda. Eso es el asiento. Bueno, aquí en el estado de Oaxaca se conoce como asiento. Van a un mercado y ya piden el asiento y automáticamente le dan esto. Entonces este es el asiento. Y ya después igual lo podemos agarrar y ya le podemos poner acá así para que se disperse bien lo que es el asiento. Bueno, aquí se encuentra mi mamá conmigo ayudándome. Igual está mi hermano Víctor, aquí está conmigo igual. Hola, ¿qué tal, amigos? Son mi pequeña familia, están aquí conmigo. Entonces igual aquí también en lo que estoy preparando también les quiero mostrar que aquí vamos a preparar las tlayudas. En lo que mi mamá me está ayudando, yo les quiero mostrar. Bueno, aquí se preparan las tlayudas. Esto mi esposo lo puso aquí para que se caliente.
y aquí se va a colocar. Entonces esto se abre y al momento de poner la tlayuda se cierra. Estamos esperando que arda bien para ya ahorita prepararlo. Igual aquí les quiero mostrar igual una fogata que hicimos. Como aquí se siente mucho frío, porque ya se encuentra un poquito ya en la loma, entonces hay mucho aire y se siente mucho frío. Por eso hicimos la fogata. Aquí está mi papá. Él está cuidando la fogata para que no se apague. Igual aquí está mi cuñada Cata y mi hermano. Entonces aquí también ya puse el ponche para que se caliente y no se deshaga lo que es la fruta. Se le pone bien lo que es el asiento. De ahí se le pone lo que es la pasta de frijol. Vamos a poner una pasta de frijol. De hecho, este frijol, pues es el frijol igual de acá de la comunidad. Entonces se le embarra bien la pasta de frijol. Toda la tlayuda. Bueno, aquí en Oaxaca esta tortilla grande se conoce como tlayuda. Es una tortilla muy delgadita. Después de que esté la pasta de frijol, le vamos a poner lo que es bastante quesillo. Eso es lo que consiste una buena tlayuda. Ponerle bastante quesillo para que se funda. Entonces, para tener una buena tlayuda es ponerle bastante ingrediente. De hecho, si uno va a consumir las tlayudas en un local, pues le van a poner muy poquito. ¿Por qué? Porque es negocio, pero cuando es para uno, pues hay que ponerle pues algo considerable que se ve. Entonces, esas tlayudas son algo muy famosos de aquí de la ciudad de Oaxaca. Después del quesillo le ponemos el repollo, igual harto repollo, que en este caso estamos utilizando la col. Después de esto vamos a proceder a ponerle lo que es la carne, lo que es el tasajo, ¿sale? De hecho ahorita yo lo estoy agarrando con las manos, pero mis manos están limpias, las acabo de lavar para preparar lo que es la tlayuda. Muchas personas conocen la tlayuda sencilla, nada más con puro repollo y quesillo. Ya esa es de tasajo. Pero ahora la vamos a hacer mixta. Le vamos a poner también ¿sabes, amor? Le vamos a poner lo que es chorizo. Vamos a poner un poquito de chorizo. Entonces va a ser una campechana, ¿no? Esto es una buena tlayuda. Una tlayuda campechana. Bueno, aquí mi esposo me está ayudando porque como la preparación de todos los ingredientes que lleva, pues ya lo hice yo y ahorita pues igual ya me siento un poquito cansada y ahorita pues igual ya me está ayudando a prepararlos. Después igual le ponemos tomate. El tomate va a ser siempre al gusto. Vamos a ponerle sus rajitas de tomate. Y muchos los acompañan con cebolla. En este caso nuestro tasajo ya fue freído con cebolla, entonces ya no se le pondremos. Al igual le podemos poner trozos de aguacate, pero en este caso como ya preparamos el guacamole aparte, entonces ya no le vamos a poner. Una vez que está nuestra tlayuda de esta forma, vamos a extender vamos a extender lo que es bueno, eso es como el asador. Y lo estaríamos poniendo. Lo ponemos nada más un ratito. Y ya de ahí vamos a voltear esto. Y de ahí vamos a empezar a bajarlo despacio. Y ya vamos a empezar a jugar con la tlayuda para que no se vaya a quemar. De hecho es un poco rápido porque ahorita tenemos bastante carbón. Entonces esto es algo muy típico del estado de Oaxaca. De las personas que nos vean de otros estados, algún día visitan Oaxaca, pues no se olviden de probar las famosas tlayudas. Ahorita en lo que él me está ayudando a preparar lo que es la tlayuda, yo voy a servir lo que es el ponche para que ya vayan tomando. Dice ponche como a mis papás les gusta mucho. ¿A ti te gusta mucho, Rafa? Sí. Bueno, aquí todos consumimos ponche.
Yo preparé ponche. Pásame un plátano, por favor. Ya con el calorcito del mismo de la fogata ya se va calentando. Así que nos quedó la tlayuda. De hecho, esto que quedó aquí como quemadito es por parte del asador que estaba muy caliente. Pero pues igual la tortilla quedó dorada. Entonces ya está como tostadito y aquí, así es cuando se disfruta una buena tlayuda. En esto muchas personas lo comen así, otros pues la vamos a proceder a cortarlo a la mitad. Bien cortito a la mitad. Y así es como queda la tlayuda. Así queda nuestra tlayuda, ya se ve todo ahí. El queso pues ya se derritió. Y ya de ahí pues ahora sí vamos a empezar a repartir lo que es la tlayuda. Y ya en este caso se lo voy a dar a mi suegro, que empieza a comer. Y ahí salsa. Eso. De hecho con solamente comerse una tlayuda ya basta. Gracias. De hecho una tlayuda está cara, De hecho creo que anda en Oaxaca está como en 80, de 80 a 100, 120. Depende del lugar también donde. Pero me imagino que muy bien preparado. Ah, sí. Sí, La tlayuda de mi mamá. Gracias, hija. Se ve riquísimo. Déjenme decirles que quedó muy sabroso, me quedó muy rico su tlayuda. La verdad sí los felicito. Bien. Sí, de hecho, como es algo de familia, pues sí le estamos echando bastantito para que se vea bien. Porque luego vas a otros lugares que ese puro negocio, nada más medio que una embarradita le ¿Tú ponen. dijiste cuánto? ¿Uno? Yo quiero otro, no sé cómo lo haces. Ahorita preparamos. Sí, porque tú me ofreciste uno y yo quiero otro. Sí. Entonces aquí estamos conviviendo. Bueno, yo le agradezco mucho a Dios que aún tengo a mis papás conmigo. Aquí está mi hermano. Bueno, de hecho también me falta mi otro hermano que pues la verdad él no puede estar con nosotros ya que él tiene que trabajar. Pero pues yo me siento contenta porque aquí tengo a mi familia conmigo, que gracias a Dios estoy terminando este año con ellos. Y pues terminando de cenar aquí nos vamos a ir para la casa de mi mamá. Entonces ahorita es un poquito más temprano, más tarde ya vamos a estar en la casa de mi mamá. Ahí vamos a recibir el año nuevo con ellos, igual en familia. De hecho, ahorita son a las 7, pero por el cambio de horario ya se ve muy oscuro todo. Sí. Todavía está muy oscuro. Entonces, por eso es una tlayuda para tener espacio para la noche con mi mamá. Ah, bueno. A ver, ¿con qué prepara mi mamá para nosotros? Yo les daré la sorpresa. ¿Plato? Pues igual aquí le va a pasar su tlayuda a Efra. Ahorita lo estaba grabando, pero ahora ya le toca a él, turno. A ver qué tal. El que quiera más, nos avisa. De hecho, si todavía no le encuentran sabores porque no le han puesto salsa ni guacamole. Aquí hay salsa, ¿Está ¿eh? bien así también? Aquí hay salsa. Y sí, de hecho, ahorita me estaba acordando, sí nos faltó algo muy importante. Nopal. Aparte del nopal, bueno, muchos lo acompañan con nopal, pero es algo extra. Pero nos faltó su limoncito. Ah, sí, cierto. De hecho muchos lo acompañan con el nopal, sabe muy rico con el nopal y con el papaloquelite. Ah, sí. Ajá, de hecho sí, si no saben qué es el papaloquelite, creo que ustedes hicieron un video donde mostraron el papaloquelite, ¿verdad? Sí.
Entonces lo acompañan con las tlayudas, sabe muy rico. No, me está viendo muy feo este rollo. Está bien. Onira que estu que yingwat no chade. Entonces nos dedicamos a las tlayudas, ¿no? Mejor nos dedicamos a las tlayudas. Pues yo quería vender tlayudas en México, ¿ves? ¿Te había dicho? Bueno. Pero no las vendían bien allá. No. Tienes que nacer, ¿por qué no puedes tener duelo? Lo que digo, hombre. Ah, munacho. ¿Quién falta por tener tlayuda? No, no, Ya, no. todo. Ustedes. ¿Quién falta? Esto. ¿Qué hay salsa, Efra? Sale. Cuídate, mamá, cuide. Otsi, canema, cuidado. Entonces le roban a nuestro mamá. No había posibilidad. Estabas en el fuego y te dicen, es como ahorita, mira, ¿a dónde estás, sobrino? Ya se Ey. fueron. Ah, mira, aquí ¿qué te hizo correr, no? El humo. El humo me hizo correr. Ahora, mira, ¿sabes por qué? Antes, o sea, nuestros ancestros, nuestros abuelos, Ajá. decían, cuando uno sentaba en la lumbre, Ajá. no podías, te decían, cuando vas a caminar en las calles o vas a la escuela o vas a la iglesia, no mees en la calle, Ay, cabrón. A medio camino. a medio camino. O sea, a medio ¿Por camino. qué? Medio de la calle. A medio de la calle. ¿Por qué? Porque cada vez que vas a sentar así en la lumbre, te va a seguir el humo. El humo te sigue, ¿no? Te va a ¿Usted seguir. ¿Usted no ha miado en la calle? Por eso no le sigue el Es que humo. yo lo que pasó es que yo viví digo, con pues, mi abuelito. Y mi abuelito pues siempre me decía eso. Siempre la me decía la creencia. No, mira, al parecer usted no ha miado porque mire, no viene el humo para acá. Exacto. Para detenerse de él para que no te Para siga que el no me humo. siga el Sí. humo. Ajá. Ese es un mito, puede ser creencia, ¿no? Pero también a la vez sí. Es un mito, bueno, nosotros que somos como un pueblo, es un mito de pueblo, ¿no? Digamos que eso lo creen los pueblos. Abajo de la iglesia también hacían jugón, así en el suelo. Y yo me acuerdo que fui a cargar el niño Dios, y nos reunían. 3 niños. Fui a cargar el niño y ya no aguantaba yo el sueño hasta que pues, el niño nace a las 12, ¿no? Y ahí voy. Ya no aguantaba el sueño. Ya en la orilla de la lumbre ahí nos quedábamos. Luego nos daban. Y qué rebozo, porque no había suéter, pues nada más un. Papá, yo me imagino que antes eran descalzos y todo Ah. el pie lleno de tizne. No, rojo, de esa parte. De aquí. Las mujeres y hombres. ¿Eh? ¿Por qué rojo? Ay, yo creo Porque que antes ya no había se guarache. quemaba y se partía. Se partía por el fuego. Es que tenías que acercarlo más cerca del fuego. y está Lo como más así, está formado Y como aquí partes. se parte toda esa parte. ¿Ah, sí? Sí. Primero por el frío, a ver, también hacía mucho frío, te quema y luego. Y luego ya más se- el Luego calor se te parte quemaba. todo. Y ya cuando ya te sales de la lumbre, pues se empieza así como en formas así con sangre o así rojo, pues se pone tu piel. Yo Y creo peor que ya como se no, puso también bien. no se bañan como ahorita. De hecho, bueno, hablando de eso, ¿no? Bueno, ¿Cómo? ¿Mi mamá antes no se bañaba? no se bañaba muy seguido. Bueno, ellos cuentan en su momento cuando eran pequeños. Y cada quien tuvo, bueno, yo me acuerdo creo que si él y Cata, o si no me acuerdo que contigo, a lo mejor estaba chamaco cuando íbamos a jugar al centro en esos días, igual a perseguirnos, a escondernos en el centro. ¿Se acuerdan? Bueno, yo las chamacas. perseguía a las chamacas. Bueno, cada quien tenía una forma de divertirse en sus tiempos, en esas fechas. Leo en ese momento. Yo les agradezco mucho por venir aquí a convivir un rato conmigo. Igual ahorita pues ya vamos a apagar lo que es la fogata.
Ya nos vamos a ir con mi mamá. O sea que no nos despedimos. No. Seguimos con mi mamá. Seguimos con Vamos mi a pasar mamá. la noche con Bueno, mi mamá. yo de mi parte pues me despido de ustedes, de mi canal. Ya mi mamá va a continuar con su cena también. Yo les agradezco mucho que me hayan acompañado, igual haberme acompañado aquí junto con mi familia. Y pues muchas bendiciones a todos y un feliz año nuevo. Un abrazo para cada uno de ustedes, las personas que me ven. Y nos vemos hasta la próxima. Adiós. Feliz año. Feliz año. Feliz año a todos. Hijos, mano. Ya los espero allá en la casa. Ya vamos. Ya pasa la luz, ya. Vamos, pues. Rocky. Rocky, Vámonos, Rocky. vámonos a la casa de la abuela. ¿Más? Capi, Capi. Vente, Capi.